ei je obo twi bes alochona choli tongo je 33 jona non tribal no ha phalnaini bagwi. Ei je obo twi bes alochona choli tongo je 33 jona non tribal no ha phalnaini bagwi jeta o jaga advisory committee o jaga sale permission rwnani bagwi jeta siddhanto wngkha. O advisory committee meeting o ang bo tongo. BJP ni prai Tiprasa joto MLA tongnai bebak no tongo, IPFT ni joto MLA tongnai bebak no tongo. Kintu bibhinno bishoy alochona wngkha. Jodi o meeting o gonotantrik kono poribesh kwrwi, kok sana moto kono poribesh kwrwi. Jai hok, tobo meeting o bishoyta phaikha, ophuru kintu ek duita ni ani jototuku muitu tongmani tin charta bishoy ni upore alochona wngkha, je amtwi sale permission bai apply khe khlaikha. Aboni pore kok wngkha je thik ase, abono scrutiny khai nainai, naidi. Aswk jora twi meetings dino ses. Kintu pore minors o nokhorkha 33 jona no, minors o 33 jona no sale permission nani bagwi approve. Obo to kono mote manipulation abo. Obo thik ya. Manipulation. He, obo ekebare sangatik bhabe o jaga abo beaini niyom bohirbhuto kaj, abo bo chwng condemn khaio, chwng protibad janago. Je MLA tongnai borok se swkang protibad khaina nangma bwla abo to. Jehetu borok in presence of Na, thik no tongmani, chwng to bamponthi sabo tongo bo chwng to kwnwi kwtham, kwnwi se, kwnwi se. Borok protest khlaikha borok. Josubir bai Prabhat tongmani. Prabhat tongmani. Hwnkhe jokhon amtwi kok wngmani pore abo scrutiny khaina aswk jora tei chwng kintu kuno siddhanto wngya. Kintu minors o jeta nohorkha siddhanto. Kajei ibo hai kheye wngmani tobo thik ya, chwng aboni bo birodhita khai.